Mam, sgyn ti bres? I be? Mynd allan. O, ti'n mynd i fo'n hir? Pam? Be am darholiad di fori? Addysg grefyddol dio. Oce, Eli, dwi'n mynd i dy weld ti drwy'r sos. Ti dyma. Eli, pam na ei di allan nos fory ar ôl y darholiad? Gad fi lonydd. Be? Dos o yma. O. Da iawn. Damwain oedd o. Pryd wyt ti yn mynd i ddechrau dangos chdi bach o barch o gwmpas y lle yma, Ti'n poeni mwy am yr ardd ma na fi. Wel, o leia mae'r planhigion yn yngwerthfawrogi fi. Dim syndod nath dad cerdded allan arno chdi. Excuse me, fi nath ddeud wrth dy dad am adal. Wan cariad o lygu! Ti'm yn gallu deitha fi be i neud. Dwi'n newydd wneud. Ti'n union fatha fod wt. Gwrando ar neb. A paid y cerdded i ffwr! Na i neud be dwi isio. O, ac os ydy dy dad yn dy garu di gymaint ac wyt ti'n i garu fo, lle mae o, Dwi'n casau chdi! Tyd yn ôl yma. Fflir! Fflir! Tyd yn ôl yma rwan! Fflir! Fflir! Tyd yma! O'n i fel eisiau, sa'ch chdi'n hoffi darn? Dim diolch. Ti'n dod allan wedyn ai? Dwi'n yn meddwl. Wel, mae Hugh yn rhoi chydig o pres yn o'i bar i ni. Gynna fi shift cynnar fory. Digon teg. Wel, yn y gardd fyddwn ni, os da chi newid y fel. A mae karaoke fyd. Flyd! Diolch am ddod. Drink? Yeah, Queen Gwyn, please. Ti eisiau rhywun i'r planigyn? Na, mae'n iawn ble mae o.
Ydy dy hoff coeden di? Dwi'n licio rei masif yn America. Reit. Hey, pawb yn iawn? Birthday boy. Iawn, met. Sgynnu planigyn a ID? Sori. O, mae'n edrych bach yn dehydrated i fi. Be 'di problem chdi? Gad hi fod. Freak! Diolch. Mae lle neud panad dros peint unrhyw dydd. Really? Ti'n mynd? Dim byd. Ella sy'n well i fi fynd. Pam? Ti'n gwybod be, ti'n... Mae'n mynd yn oer a ti'n gweithio'n cynnar efo fi a... Mas da. Iawn? Dim bad? Wel, Be? chdi a Fleur, da? Be? Nes ti? Na fo. Gobeithio nes i ddefnyddio condom, da? Cadi hi. Calm down. Ti well off efo rhywun arall anyway. Os ydw panicin i'r pub. Doeddech chdi'n wedi i fyny. Joc oedd o. Just gad mwyn iddi hi. A'r planigyn. Diolch yn neis. Diolch yn neis. Pam ti poeni gymaint am hi ar planigin anyway? Be ti isio? Just a helo wrth y mam chdi. Beth? Sgynna ni'm llawer o planigion yn yr office, ond ma' 'na un eitha ffit yn y reception. Awn ni yna ddeud helo wrtho fo, ia? Nes i fethu allan ar nos yn lyflu neithiwr.
ffwrdd! Claire! Ti'n dod nôl rwan! Baba i fi. Jetzt ran, ich habe 6 Grad von Gott, das 2 weeks.